Zachęcam do otwarcia kont demonstracyjnego i rzeczywistego, z których sam korzystam. Otwierając konta, wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję, Andrzej Stefaniak. Witam serdecznie dzisiaj wieczorem. Szok, dezinflacjo, gdzie Ty jesteś? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zapraszam i zaczynamy. Dezinflacjo, gdzie Ty jesteś? Szok. Dzisiaj oczywiście najistotniejsze były dane o inflacji PCE dla Stanów Zjednoczonych za styczeń. To są ulubione wskaźniki inflacyjne, mierniki inflacji wzrostu cen w Stanach Zjednoczonych. I okazało się, że zobaczcie, drodzy Państwo, że ten wskaźnik w wersji deflatora pokonał skrajnie pesymistyczne prognozy. Nikt nie prognozował, że ta inflacja będzie aż tak na takim poziomie. Oczywiście mamy także rewizję w górę i ewidentnie widać, że przełom poprzedniego i tego roku jest teraz doważany i wyraźnie ta inflacja jest wyższa niż rynkowe oczekiwania i to będzie musiało być zdyskontowane. Na wykresie widać także, że mamy do czynienia z pokonaniem skrajnie pesymistycznych prognoz przez core inflację PCE. To także jest oczywiście negatywne zjawisko i rewizję także widzimy w górę. Plus, kiedy zobaczymy, jak zachowują się poszczególne komponenty inflacji, które były zawarte w tym wskaźniku, to one także negatywnie sygnalizują nam rozwój perspektyw inflacyjnych w Stanach Zjednoczonych i myślę, że rynek zaczyna się faktycznie bać o to, że procesy dezinflacyjne mogą być wyraźnie wyhamowane. Czy tak będzie? Ja osobiście uważam, że będziemy świadkami wkrótce pojawienia się takich zjawisk, a to, co się dzieje na przełomie roku, czy też w Stanach Zjednoczonych, czy też w Europie, ma charakter zjawisk związanych z różnymi procesami, które się dzieją w gospodarce ze względu na ceny administrowane i być może to jest jeden z tych głównych powodów, dzięki któremu mamy takie wyższe odczyty. Jednak dla Stanów Zjednoczonych w ostatnim czasie mamy także wpływ zjawiska, jakim jest dodatkowy popyt związany z konsumpcją i ten wskaźnik, który teraz jest widoczny na wykresie, pokazujący właśnie, jaki jest wpływ tego wydawania i jest on najmocniejszy od początków 2021 roku. Według rynku jest także jednym z tych czynników, który będzie zachęcał do tego, żeby co najmniej spodziewać się, oczekiwać dalszych podwyżek stóp procentowych. A już super core inflacyjny wskaźnik, w tym widzicie Państwo, co on dokładnie oznacza. W tym wypadku jeszcze bardziej straszy inwestorów rynkowych, którzy w następnych dniach będą musieli to przetrawić. Aż do wystąpienia Fedu, aż do decyzji marcowej Fedu będzie się rynek bał tych danych makroekonomicznych, będzie czekał oczywiście także na lutowy wskaźnik inflacji CPI i będziemy oczywiście wyciągać dalsze wnioski. Natomiast myślę, że te dane, które dzisiaj poznaliśmy, wprowadzą na rynek straszliwy niepokój i niepewność co do tego, czy te zjawiska dezinflacyjne będą miały miejsce, a to moim zdaniem sygnalizuje, że aż do pierwszych danych o inflacji za luty, które poznamy na początku, w pierwszych dniach lutego dla Stanów Zjednoczonych, to procesy na giełdach papierów wartościowych mogą podlegać procesom, które nazywamy wyprzedażą ryzyka. I ten czynnik, który dzisiaj się pojawił, moim zdaniem wpłynie na to i będziemy tego świadkami. O czym za chwilę, ponieważ rynki już teraz reagują. Nagrywam ten materiał około godziny 19:30. Rynek na Wall Street cały czas jest w handlu i oczywiście już widzimy tego konsekwencje. Natomiast jeżeli rzucimy okiem na to, co się dzieje na rynkowym oczekiwaniu co do przyszłych stóp procentowych, to widać jak na dłoni, że te wydarzenia doprowadziły do tego, że implikowana stopa procentowa przekracza barierę 5,40 i to jest oczywiście zwiastun tego, że rynkowi nie spodobały się te dzisiejsze dane makroekonomiczne i będzie musiał to zdyskontować, podobnie jak
rentowności amerykańskich obligacji, które zaczynają zbliżać się do psychologicznego poziomu 4%. Moim zdaniem, jeżeli się okaże, że ten poziom jest przebijany, to w takiej sytuacji otworzą się perspektywy do wyprzedaży ryzyka na jeszcze większą skalę i moim zdaniem tak się może wkrótce wydarzyć i że przed tymi danymi o inflacji za luty dla Stanów Zjednoczonych, które poznamy w pierwszej połowie marca, zjawiska wyprzedaży ryzyka będą dominowały na rynku. Po prostu rynek się boi, że procesy dezinflacyjne nie wystąpią w takiej sile, w jakiej mogłyby wystąpić. A ja osobiście spodziewam się, że jednak procesy dezinflacyjne pojawią się, będą miały miejsce i będą wpływały na rynki finansowe pozytywnie. Myślę, że od momentu, kiedy będziemy już zakładać, co się będzie działo w danych o inflacji od marca. Dlatego też te dane, które dzisiaj poznaliśmy, są wyśmienitym pretekstem do tego, żeby wywołać nawet bardzo dynamiczną falę wyprzedaży ryzyka na całym świecie. No i zobaczymy, czy pretekst ten będzie wykorzystany. No i przejdźmy teraz już do rynku walutowego, ale w tym momencie oczywiście zachęcam, żeby tam na dole, link w opisie i link w komentarzu, zapoznać się z tym materiałem, o tym właśnie, co się może wydarzyć na rynku, czy frankowicze pogrążą banki. Jeszcze raz przypomnę, ten materiał jest tam na dole, link w opisie i link w komentarzu, a w tym materiale jest o tym, o jaki będzie wpływ opinii Rzecznika Generalnego TSUE na polski sektor bankowy, jak wygląda wpływ wyroku na rezerwy bankowe i czy spółka Votum będzie potencjalnym beneficjentem wyroku TSUE. Warto być tego świadomym. Przypominam, tam na dole link w opisie i link w komentarzu. I teraz przejdźmy już do rynku walutowego, ponieważ amerykański dolar także bardzo wyraźnie zaczyna zyskiwać na wartości, a sam indeks dolarowy przechodzi przez lokalne opory, ostatnie maksima i prawdopodobnie będziemy zbliżać się do Fibonacciego 38,2% widocznego na wykresie, a to może dać jeszcze perspektywę pogłębienia tendencji spadkowej na euro-dolarze. Jak widzimy, także na euro-dolarze w okolicach poziomu 1,0480 mamy Fibonacciego 38,2% całej fali wzrostowej, no i wkrótce możemy się znaleźć na tych poziomach. Przypominam, dla rynku teraz będzie ważne to, jakie będą dane z rynku pracy oraz oczywiście te perspektywy inflacyjne. Te dwa czynniki są kluczowe o tym, żeby zrozumieć, jakie będą zjawiska gospodarcze na rynkach finansowych wpływały na popyt na ryzyko albo na podaż na ryzyko. Po tych danych, które poznaliśmy w lutym, czyli fantastyczny rynek pracy i inflacja wyższa niż zakładały prognozy, to jest czynnik, który nie lubi ryzyko i indeksy giełdowe i różnego rodzaju inne aktywa związane z ryzykiem są teraz wyprzedawane. Amerykański dolar, który rośnie i rentowności, które rosną, powodują, że jen jest sprzedawany i obserwujemy właśnie teraz na własnej skórze, jak to teraz silnie koreluje. Natomiast moim zdaniem zachowanie funta brytyjskiego w ostatnich dniach nie pozwala na optymizm dla funta brytyjskiego, ponieważ wykres tygodniowy jednoznacznie pokazuje, że średnia krocząca, ta najszybsza nawet, już działa. Byki w funcie nie były w stanie pokonać tego wsparcia, a to otwiera perspektywę naprawdę do mocniejszego ruchu przeciwko funtowi brytyjskiemu, takiemu wspinaniu się przeciwko tej walucie. I teraz już w ostatnich komentarzach wspominałem, jaki jest teraz duży wpływ i znaczenie tak zwanego wskaźnika strachu, czyli VIX, na perspektywy dla indeksów giełdowych. I jak widzimy tutaj, oczywiście inwestorzy na rynku opcyjnym na VIX-a oczekują wzrostu tego wskaźnika, a jak rynek oczekuje wzrostu wskaźnika strachu, oczekuje także pogłębienia negatywnych zjawisk na ryzyku. Warto być tego świadomym. No i oczywiście konsekwencją na giełdach papierów wartościowych tych danych jest przebicie wsparcia okolic 4000 punktów. Będzie moim zdaniem indeksowi Standard & Poor's bardzo trudno w najbliższych dniach wrócić na ten poziom. Gdyby się udało, byłbym bardzo zaskoczony. Indeks łamie także tą 4-miesięczną linię trendu wzrostowego, a to jest powód, by myśleć, że ta korekta faktycznie będzie miała miejsce. Natomiast warto także zwrócić uwagę, że cała strefa 3920-3950 to są miejsca, gdzie mamy ostatnie szanse popytu na ryzyko, ponieważ mamy średnią 200-sesyjną
oraz mamy roczną linię Bessy, która wcześniej była pokonana. I jeżeli oczywiście popyt na ryzyko jest tak słaby, a podaż na ryzyku jest tak silna, a awersja na ryzyko będzie cały czas postępowała, to każdy spadek teraz poniżej tej strefy wsparcia będzie odczytywany jako zachęta do naprawdę nawet mocnej wyprzedaży. Dlatego też nie skreślałbym jeszcze ostatecznie popytu, ale źle to wygląda i zwiększa prawdopodobieństwo, że te wsparcia będą wkrótce złamane. To, co także martwi inwestorów na giełdach, to zachowanie indeksu DAX, który w ostatnim czasie się bardzo dzielnie bronił. Powstaje na wykresie formacja szczytowa i oczywiście zamknięcie w tym tygodniu poniżej linii szyi to jest zachęta do tego, żeby myśleć, że i niemieckie akcje przeżyją jakąś większą, głębszą korektę spadkową. Konsekwencją tego, co się dzieje na dolarze i rentowności, jest także spadek ceny złota, ale pamiętajmy, że cena złota sięga ważnego wsparcia, które może teraz zadziałać, ale oczywiście jest większe prawdopodobieństwo jednak spadków ceny złota niż wzrostu, szacuje na około 55%. Natomiast kiedy zobaczymy, jak zachowuje się cena srebra, to ona łamie ładnie wsparcia i to, które mają bardzo duże znaczenie, a to moim zdaniem zwiększa prawdopodobieństwo, że będziemy jednak świadkami następnej fali spadkowej, która może także doprowadzić do przejścia poziomu $1800 na cenie złota. To, co niepokoić powinno ryzyko, to także pogłębienie tendencji spadkowej na cenie miedzi. Widzimy, że kończymy tydzień dokładnie na minimach, a to w takiej sytuacji myślę, że jest sygnałem wielkiej słabości popytu na ryzyko. Jest wielką zachętą do tego, żeby spodziewać się kontynuacji tendencji spadkowej. Na cenie ropy naftowej natomiast niektórzy inwestorzy widzą już możliwość powstania formacji przypominającej trójkąt. Zmienność w ostatnim czasie na ropie naftowej rośnie, część inwestorów kupuje, część sprzedaje. Jeżeli popyt na ryzyko jest tak słaby, a awersja do ryzyka dominuje, więc należałoby oczekiwać spadków ceny ropy naftowej, ale w tym wypadku mamy tutaj silny popyt w rejonie $70, ponieważ Amerykanie odnawiają swoje strategiczne zapasy ropy naftowej. Jak wiemy, powiązanie amerykańskiej inflacji z ropą naftową jest bardzo silne, więc jeżeli Amerykanom zależy, powinni się cofnąć z popytem, nie wiem, na rejon okolic 50, 55, $60, a w takiej sytuacji moglibyśmy przeżyć jakąś mocniejszą falę spadkową, ale czy Amerykanie się zgodzą na to? No, to jest oczywiście kwestia otwarta. I z rynków finansowych zagranicznych myślę, że także negatywne sygnały płyną z Bitcoina. Bitcoin w tym wypadku oddala perspektywę wzrostową, przybliża perspektywę spadkową, ponieważ wygląda na to, że kończymy cały tydzień na minimach, a cała świeca tygodniowa to odbicie od średniej 200-stosunkowej na wykresie tygodniowym, okolic $25,000. I co moim zdaniem martwi, bo jak wiecie, drodzy Państwo, ja bardzo często korzystam z analizy międzyrynkowej i nie widać już praktycznie żadnego wskaźnika na rynku, który wcześniej wspierał popyt na ryzyko, który nie byłby teraz odwrócony, i bardzo szeroki rynek sygnalizuje wyprzedaż ryzyka i negatywne konsekwencje związane z tych danych, które właśnie poznaliśmy. Dlatego moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że kolejny tydzień przyniesie nam kontynuację tych tendencji, które teraz obserwujemy. Jeszcze raz przypomnę, że rynek będzie teraz obserwował dwa ważne wskaźniki. Przede wszystkim inflację, którą poznamy w pierwszej połowie marca, oraz oczywiście dane z rynku pracy, które moim zdaniem celowo przeniesiono na okolice 10 marca, a nie na pierwszy piątek marca. Dlatego też możliwe będzie pogłębienie tych tendencji negatywnych na rynku ryzyka. No i teraz przejdźmy do krajowych aktywów, ponieważ chciałbym zwrócić w pierwszej kolejności uwagę na to, jak Bloomberg ocenia szanse na trajektorię inflacji w naszym regionie. I tutaj jest prognoza inflacyjna dla Polski, dla Czech, dla Węgier i dla Rumunii. No i widzimy, że na koniec 2023 roku Bloomberg spodziewa się inflacji poniżej 10%. Polskie obligacje to jest ciekawe. Na fali globalnego osłabienia cen, wzrostów rentowności, polskie obligacje
trzymają się bardzo dzielnie. Dzisiaj nawet obligacje były kupowane, średnia 200-sesyjna się obroniła. Jestem pod wrażeniem tego, co się wydarzyło. Jestem także pod wielkim wrażeniem tego, że na fali spadków euro-dolara nie widać osłabienia krajowej waluty. Euro-złoty nawet kończy na swoich minimach, natomiast dolar-złoty nie ma siły nawet zaatakować punktowo maksimum sprzed kilku dni, a to moim zdaniem jest dowód naprawdę rosnącej relatywnej siły krajowych aktywów, że ktoś już tutaj z zagranicy kupuje polskie aktywa, zwłaszcza obligacje oraz oczywiście rynek akcji i jak widzimy w tym wypadku indeks WIG20 nie poradził sobie z powrotem z próbą jakiegoś większego wzrostowego odbicia, a zatrzymaliśmy się w okolicach 1800 punktów, a ten poziom jest teraz pewnego rodzaju punktem odniesienia i zobaczymy, co się dalej tutaj wydarzy na polskich aktywach. Zapowiada się fascynujący czas do 15 marca. Spodziewajmy się bardzo dużej aktywności, a dzisiejsze dane moim zdaniem zdecydowanie zwiększają prawdopodobieństwo, że do 15 marca będziemy świadkami naprawdę mocnego ataku tych wszystkich, którzy widzą rynki światowe w negatywnych barwach, wycofania popytu na jeszcze niższe poziomy. Może to przynieść naprawdę bardzo dynamiczne ruchy, więc naprawdę uczulam wszystkich, którzy są teraz na rynkach finansowych, by bardzo ściśle stawiali swoje zlecenia obronne stop loss i żeby byli świadomi, że ryzyko teraz długich pozycji silnie wzrosło. No i w tym momencie oczywiście zachęcam jeszcze raz do tych materiałów edukacyjnych, które są tam zawarte. Na dole link w opisie i link w komentarzu. Przypominam, temat, który jest teraz niezwykle interesujący dla szerokiego grona Polaków, to jest to, czy frankowicze pogrążą banki. Temat jest interesujący. W tym webinarze jest o tym, jaki będzie wpływ opinii Rzecznika Generalnego TSUE na ten polski sektor bankowy, co może się stać na rezerwach bankowych z powodu tego wyroku i czy są na giełdzie polskiej jacyś beneficjenci, którzy mogą zyskać właśnie na takim negatywnym rozwoju wydarzeń związanym z tą opinią Rzecznika Generalnego TSUE. Zachęcam do tych materiałów, tam na dole link w opisie i link w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dodawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość i widzimy się i słyszymy w poniedziałek rano. Wszystkiego dobrego i spokojnego, fajnego weekendu. Pozdrawiam.